Halo teman-teman semua, apa kabar? Ketemu lagi di channel Aruna, masih dengan tutorial slime. Hari ini bagusnya bikin slime apa ya? Bikin yang mudah-mudah aja ya. Apa saja bahan-bahannya? Bagaimana cara membuatnya? Simak videonya hingga usai ya. Tapi sebelumnya jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan tanda lonceng untuk mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari Aruna. Sekarang langsung ke langkah-langkahnya. Pertama, siapkan wadah dan pengaduk. Siapkan juga teh botolnya ya teman-teman. Ini Aruna tuang sedikit dulu aja. Wah, agak kebanyakan. Aruna mau kurangin dulu ya. Kemudian tambah dengan lem bening. Aruna pakainya lempo final teman-teman. Tuang lempo final ke dalam wadah. Ini secukupnya aja. Sesuaikan dengan ukuran slime yang akan dibuat. Kemudian aduk-aduk. Untuk membantu penggumpalan, Aruna tambah dengan lulur ayudia. Ini belinya di swalayan ya teman-teman. Kembali aduk-aduk. Agar slime lebih bagus, Aruna tambah dengan pewarna slime. Ini opsional aja kok. Sesuaikan dengan yang ada di rumah. Kemudian aduk-aduk. Tambah pewarna kembali jika slime masih terlalu pucat. Terus aduk-aduk.
Udah jadi deh, sekarang Aruna mau main-mainkan. Mudah banget bukan? Berikan komentar jika sudah mencoba. Sampai ketemu di video Aruna selanjutnya. Dadah!